Poklonite ovog leta sebi jednu nezauzdanu, pomalo divlju i nezaboravnu planinsku avanturu. Ja sam Kosta i ovog puta vam preporučujem Jeep Safari turu po neusečenim stazama Jedovnika, jedna od najlepših planina jugozapadne Srbije. Oprobani dvojac za urnebesne avanture. Prijepoljčanka Dragana i moja malenkost od jutro smo u pratnji Veke, izuzetnog poznavaoca i zaštitnika prirode Jedovnika. Prvo nam otkriva poljanu s najbogatijom sofrom za kojom obeduju lašinari i jedovničke šumske zverke. Kažu da se ukusima ne raspravlja. Iza mene nalazi se gozba za beloglave supove, gavranove, medvede, lisice i razne druge životinje koje koriste ovo hranilište. A tamo iza nalazi se i osmatračnica iz koje možemo i videti kako one dolaze po svoj obrok ako budemo imali dovoljno sreće. Na doručak sa medvedima smo nažalost okasnile. Međutim, svoj planiramo da smažemo u daleko prijatnije mirisu livatskog cveća, pa zato brzo nastavljamo put. Teško je naći verodostojne epitete za jedovničke safari pejzaže. I Jedovniku i meni je omiljeno godišnje doba je leto. Ova planina nepristupačna je zimi, ali u letnjoj sezoni možete uživati na njenim obroncima. Nazivaju je i cvetnom zbog velikog broja biljnih vrsta, od kojih su mnogi i lakovite. Veka, živa enciklopedija, do detalja me je upoznao sa različitim biljnim vrstama i svim njihovim narodskim imenima. Znači, cvet kantariona. Da. A ovo je? Ovo ima više naziva. Ovdje narodski je naziv metvica, inače ili čuber, ili konjski bosijok, ili vranulova trava. Lepo i miriše. Zašto se koristi? Jeste ponajče za čajeve, koristi za čajeve na ovim prostorima ovdje. Kantariona se koristi uz maslinovo ulje, pravi se i kantariona ulje. Da, znam da je najsavršeniji ten u letnjoj sezoni. Jeste. Panorama bez koje ova tura ne bi bila celovita jeste pogled sa vrha planine. Zato se upućujemo na najvišu nadmorsku tačku. Evo nas i na najvišoj tački Jedovnika, Katunić. Više od 1700 metara nadmorske visine, koju smo mi sada osvojili terenskim vozilom, a neki dan su do nje trkom stigli učesnici Jedovničkog ultramaratona. Gradacija i ushićenja prizorima doseže vrhunac u Sopotnici. Tamo se kriju najmagičniji slapovi koje ćete u ovom delu Srbije videti, a Dragana i ja već imamo svoje mesto na kome sa popodnevnim suncem u krilu sumiramo utiske. Jedinstveno, adrenalinsko, ali i hedonističko jednodnevno iskustvo obuhvaćeno ponudom sajta Serbian Adventures.